Муса, де дика хуьлда. Дала веза. Хьеший шу марша догӀийла. Тахана поэзи суьйре ала, иштта вовшахтоьхна тоба ду-кх тхан. Къона яздархой бу, къона босуш бу. ТӀаккха иштта вай махкахь болу баккхий яздархой, тӀаккха хьехархой, кхиболу творческий нахаца иштта цхьаьнакхетарш а деш, дӀахьур бара вай хӀокху шарахь хӀара болх аьлла, тахана хӀокху зорбанан цӀийне кхаьчна тхо, дуьххьара Ахмадов Муса волчу гӀо вай аьлла, и барт а хилла, иштта хьо волчу даьхкина, иштта хьох дагадовла. ТӀаккха тхайна ца хуург шуьга хатта, тхайна хуург шуьга ала, иштта охьахевшина цхьа сахьт хан дӀахьур яра кху аьлла, иштта хьадаьхкина ду тхо. ТӀаккха тахана «Орг» журнал редакцехь ду вай. ТӀаккха хӀокху къона яздархой аьтту хир бу, хӀокхеран белхаш бовза, тӀаккха шайн байташ йовзийта, тӀаккха дийцарш делахь иза, проза, тӀаккха хӀокхара къобалбина болу болх юха зорбане боккхуш, иштта хӀокху шарахь, юха шарахь цхьаьний белхаш дӀахьур бу-кх аьлла, Ӏалашо, цхьа Ӏалашо йолуш иштта. Творческий нах, тхо шу магӀара дагардеш ду-кх оха, доггара хӀума ца хаахь. Адам, дика ду, баркалла шуна со дагаварна, кхуза дахкарна. Ахь беш болу болх тергал беш ву со. Шу цхьацца цхьаьнакхетарш хуьлу, Ӏаламехь хуьлу шу, къоьза Ӏам тӀе дахана а гира суна. Иштта къоначаьрца ахь беш болу болх чӀогӀа мехала бу. Массара а ла а дугӀу цуьнга, аса а ладоьгӀна цуьнга. Ткъа хӀинца керла дӀадолош баккхийчаьрца цхьаьнакхетарш ду-кх. Иза Дала беркате дойла, иза чӀогӀа оьшуш хӀума ду. ХӀунда аьлча литературехь къахьегарш болу нах шайна хьалха дӀабоьлхуш болчаьрца юкъаметтигаш йолуш хила беза. Кху шарахь 90 шо кхочуш ду Айдамиров Абузар дуьнен чу ваьлла. Абузар дийна волчу хенахь цуьнца чӀогӀа гергарло лелийна ас. ХӀунда аьлча цо язйина произведенеш хӀетте-хӀетте а йоьшура ас. И ша яздархо адам санна вовза лууш, кест-кеста и волчохь хилла со. И цхьа ша-тайпа серлонан гӀайре яра-кх Абузар, хӀусам яра, Абузар ша вара. Цига вахча, хӀокху дуьненан лазамаш а, синхьийзамаш а бицлой, цуьнга ладуьйгӀуш, цигахь де-буьйса доккхуш Ӏай цӀа вогӀура со. Цуьнан хӀусамнана Мухажар яра, иштта дика саг, Дала гечдойла царна массарна. И марзо соьца йисна, гуттар а йисна. Суна Абузар вонехь, диканехь карош стаг вара-кх иза. ХӀинца суна цкъа-ме гина а вацара дахарехь. 1992-чу шарахь вай тезет йолчу хенахь, суна дага а воцуш Абузар веана оцу тезет дӀакхаьчча, шайн Нажи-Юьртара хьалхара секретарь волу Харсанов Леча машена хьалха а хаавина, цхьа машена лелош волу кхин шофер а ца валош. И шиъ веана со волчу дӀакхаьчча, чӀогӀа самукъаделира сан, бала байбелира сан тезет бахьана. ХӀетахь дуьйна чӀогӀа гергарло лелийра Абузар дӀаваллалц. Цкъа шолгӀа тӀом болабалале хан ю иза, шина тӀам юккъера хан ю, цхьаболчарна чӀогӀа хала еанера иза. Цхьаболчарна-м атта а еанера иза. Хьо цхьана гӀерана тӀаьхьахӀоьттина ца хилча, сискалех хала хӀума дера-кх и зама. ХӀунда аьлча луш зарплата дацара хӀетахь, пенси а дацара. Иштта ишколе со шинхьа болх беш ву бохуш вара, университетехь, институт яра цигахь. Иштта хьал дара иза. И веана цхьана дийнахь Абузар кхечира со волчу. Иштта шен йоӀ яхана Мухьаммад бохуш ву, иза Дала гечдойла цунна, дукха хан йоцуш дӀаваьлла. Иза машена лелош а волуш, «Жигули» машен яра. Шен йоӀаца ша оцу Нуьцаца веана хьакхайчиг иза. Юха и хьакхаьчча машен чуьра охьаюгӀуш, юха цуьнан гӀабакхаш ю, кхоьш ю, хьаьжкӀаш ю, картолаш. И шаьш мел лелош, вай йоӀ ю Совдан хӀара беш лелош аьлла, суна и хӀума шаьш вай. Абузар, со ларош ма ву, ма ца веза. Хьо а ву, со санна ларош аьлла. И хӀумаш охьа а яьккхина, дӀавахара аса. Иштта дог цӀена саг вара иза. Дика саг вара. Юха иштта ас студент волчу дуьйна гергарло лелош вара Сулейманов Ахьмад. Сулейманов Ахьмад ша тайпа саг вара иза. Абузар, и ши вовшийн цхьацца мелла а къаьсташ вара. Ахьмад дерриг а хӀума шений, шен доьзалний тӀехьажийна доцу дерриг а хӀума, оцу вайн халкъана юкъара оьшуш долу хӀума дуй, цунна юкъаихкина араваьлла стаг вара иза. Иштта ара а ваьлла язйира цо вайн нохчийн меттигийн, хийн, массеран цӀераш дӀаязъе. И дӀаязъечу хенахь со хӀета ишколехь доьшуш ву, интернатехь шуьйта. Цига веара аса. Цо элира соьга: «Муса, хӀара мохк вай бац бохуш, статьяш язъеш, вай юха цӀера даха кечам беш цхьа Ӏилманчаш бу бевлла. Вай хӀокху мехкан паспорт хӀотто араваьлла-кх со». Иштта язйина ю цуьнан нохчий хьалха гӀалгӀай вай цхьаьна долуш дера, нохчо-гӀалгӀай топонимия бохуш. Иштта хӀума дара. Цкъа цхьана дийнахь Яшуркаев Султан, Дала гечдойла цунна, Ахьмадна шинна. Яшуркаев Султан веара соьга ца волчу. Ведан районера Эшалхотера вара Яшуркаев Султан бохуш. Ахьмад царна лаьмнашка дахийтахьа вай. Ахьмад реза хила ца хила, цхьа гӀур ву-кх вай, цига дӀаваха тхо Олзар-КӀотар. Оцу Яшуркаев Султана цхьа «Москвич» олуш цхьа машен яра, тишу машен. Иштта лам чу вогӀу, дера вогӀу-кх аьлла, ша язъеш йолу шен ручка охьа а йиллина, кечвала хӀуьттира. Иза 64 шо долуш стаг вара-кх иза. Оццул кийча вара-кх иза. ДӀадаха тхо, дӀадахча, цкъа хьалха зумса гӀор ду вай аьлла. Зумса дӀадоьлхуш тхо, БугӀар олуш цхьа юрт ю цига, зумса дӀавоьдуш. Оцу БугӀар хьала ма яьлла, цуьнан машен йохъелла сеций. Султан машен. И машен оцу БугӀар цхьа нехан керта а теттина, гӀаш дӀадахара. Сол Султанал атта веда воккха стаг, Ахьмад вац, оцу лаьмнаш лелла стаг вара иза. Цига дӀакхаьчча, чӀогӀа тхо тӀе а ийцира цигарчу наха. Дала гечдойла царна, цигахь Мухьаддин бохуш цхьа дешна стаг вара, Мухаеван доьзал бара цигахь бехаш, хӀинца а царах цхьаберш хӀинца а цига бехаш бу. Иштта зумсахь тхо дахча, цигахь бӀаьвнаш, иза дон 1991 шо делахь, дац, хьалхара шо, кхозлагӀа шо делахь, диълагӀа шо делахь, иштта. 94-гӀа шо иштта. И йоьхна бӀаьвнаш, цига нах Ӏийна меттигаш гича, цхьа байт кхоллаелира суна. Иза ю суна дагах хуучех цхьаъ. Иза ас шуна дӀа а оьшуш ю. ЛадогӀа лаьий шу? Хиллачу оьздалле дисна цхьа ӀиндагӀ, хиллачу куралле дисна цхьа ӀиндагӀ. Дерриге дахана кӀоргачу Ӏинах цхьа синош схьахӀуьтту цкъа кхузахь Ӏийнарш. Хиллачу адамийн ӀиндагӀаш ду вай, еса ю вай бӀаьвнаш стаг воцучо. ВагӀахь а шарахь цкъа генара хьаша, ӀиндагӀ ду иза, дӀавоьду маса. ХӀуъа деш вай хьовсарх, охуш дуьйш ялта, сакъера ховшахь а этӀабеш пондар, дӀадийнарг ца кхуьу цхьа сискал яла а, сатийсар хуьлу вай шайтӀане ловзар. Вай мехкан са даьхна цу Ӏанан буса, цӀерпошто даьккхина турпалчу дегӀах, цундела вай ялти буьртиг ца бусу. Цунах ду шовданаш тӀетесна Ӏеха. ЦӀен коьрте довлийша доггах дан зикарш, даккхийша цӀийсагӀа дӀатоттуш бала, цу Деле доӀанца дехийша дикка, вай мехкан даьхница ду хало, олий. Иштта тамашийна нах бара уьш, шайгара хьаэца дукха хӀума долуш. Царачул дукха-м оха книгаш ешчух тера а дара, тхуна теориш хаьара, бакъдерг дийцича. Оха дукха яздархой беша а бешнера. Цаьргара тхуна коьрта хьаэца лууш дерг хӀун дара? Церан Ӏер-дахар, царна девзинарг, царна хуург, чӀогӀа кхетам болуш нах бара уьш. Ахь сарралц цаьрца Ӏийча а, хьаэца дуккха хӀума долуш. Цундела баккхийчу яздархошна уьш дийна болчара тӀегӀерта деза, ладогӀа деза цаьрца. И эр дара ас, юха цхьа хӀума эр дара ас. Хьалха оха чӀогӀа йоьшура тхо кегий долчу хенахь. Пхьармат боху цхьа литературни цхьаьнакхетаралла а йина, цигахь гуллуш, тхаьш язйина хӀумнаш вовшашна еша а йоьшу. Ткъа вуьшта оха дуьненна а гӀарайовла йолу произведенеш оха ца йоьшуш ян а яцара. ХӀунда йоьшура хаьий шуна? Хьажал, нехан хӀумнаш ца йоьшу, цара шайна тӀеӀаткъам ца байта бохуш. И нийса дац. Литература иза техника ю, и санна ю. ХӀунда тахана хьажал, мел генаяьлла техника, космический кораблаш ду-кх, оцу паналлехула лелаш, велосипедаш ю. А тахана вай велосипед йичи, цецвала саг ма вац. И санна хӀума ду, цхьа шайна гина долу, цхьаммо дийцина долу хӀума. Юха хьан дийцичхьана иза литература ю моьттуш хӀума ду. Литература яц иза. Оццул генаяьлла шен формица, куц-кепаца. Цундела уьш беша а боьшуш, уьш кхаьчна долу дозанашка кхача хьовса деза. Царна девзинарг дуй, царна зеделларг хьаэца деза, хаа деза. ХӀан, ас шуьга ладугӀур ду-кх. ХӀинца вай дош Зарине лур ду. Зарин, таханлера вай цхьаьнакхетарх лаций, хьайна хетарг олуш, хьайна лаьарг олуш, иштта хьо йистхилча. Шуна Дела реза хила, Мусас ма-аллара, бакъала шуьга хьоьжуш, аша бинчу балхе йоккхаеш, иштта тидам бора ас, шу кхуза дахкара чӀогӀа суна доккха хӀума дика а хета. Хьалхе дахка дезаш дара, эр дара ас, хӀунда аьлча хӀара къона яздархой, яздархо, цунна и ву аьлла, яздархо ву аьлла, цунна дуьххьара «Органехь», «Орг» журналехь йолу зорбане валар ву иза, хилла ваьлла яздархо ву аьлла мегар ду-кх аьлла хета суна. ХӀунда аьлча хӀара журнал 1948-чу шарахь дуьйна арадолуш ду, вай Казахстане цӀа даьхкинчу хенахь дуьйна. ХӀокху махкахь хуьлуш йолу литературный процесс юй, хӀинца яздархо гучувалар, керла яздархочо язйина йолу говзар, иза дуьххьара хӀокху «Орг» журналехь зорбане яьлла хилла ю-кх хӀинццалц. Дала декъал войла Дакаев СаӀидбек, вай халкъан яздархо, поэт, вайна чӀогӀа дукха а везаш волу. Цо гуттар а шен къамелашкахь дозалла дора, ша шен дуьххьарлера стихотворени «Орг» журналехь зорбане яьлла, предисловие, дешхьалхе шена Мамакаев Мухьаммада а язйина бохуш. Иза ма миччанхьа и уггар цу тӀера долуш дара. Цундела и цунах масала а эцна, иза масала хӀокху журналехьа зорбане яьлла вай хӀокхахь Ӏаш йолу Магомаева Марем, шен дийцаршца чӀогӀа хӀинца тахана масса сиц, хӀокху деношкахь ду-кх, Волгограде Ӏаш бу вай цхьа гергара нах, цара тесна суна Марем дийцар. ЧӀогӀа деша тӀеоьцуш ду шаьш, Саратовера цхьамма теснера бохуш. Цундела ас боху, хӀокхунна дешархойн географи йоккха ю. Суна а чӀогӀа иза дозалла а хета, хӀунда аьлча вай журнал тӀера а ду иза, и дийцар хорбаза бохуш. Иштта Минцаев Ӏалви, хӀокху журналехь уггар хьалха Мусас дешхьалхе язъеш, иштта зорбане ваьлла, иза шуна юккъера ву-кх, иза къона яздархойн юккъера. Инга Хаяури, царех хьалха хилла болу Питирова ПетӀамат, Халикова Асият, кхиберш, Хабаев ИсмаьӀал вайн массарна а тахана дукха везаш ду, цуьнан говзарш дукха массарна езаш тӀеоьцуш йолу. Уггар хьалха хӀокху журналехь ваьлла, цундела хӀокху журналца аша уьйр латто луур дара суна, хӀунда аьлча хӀокху журналехь вайн меттан говзанчаш бу болх беш. ХӀара Муса ву уггар хьалха Ахмадов, Денис Сумбулатов ву, юха кхин кхуза хӀокху журналца уьйр йолуш, кхуза балхахь аьлла дац, ну, тхоьца уьйр гергарло йолуш, Абдулаев Леча ву, Бексултанов Муса ву. ТӀаккха цара уьш тахана шу заманахь уьш хилар, шу доккха хӀума ду, шайн яздина йолу хӀума царна гайтара, цара мах хадора шуна чӀогӀа цунах цхьа гӀуллакх ду, и пайда а бу иза. Цундела вайца йолу уьйр ма хаде, тхо сих-сиха дуьйла, шайн хӀумаш хьаяийта, вай цу тӀехь далуш долу шуна гӀо а дийр ду. Иштта цхьаьна хӀара болх дӀа ца баьхча ца долу. ХӀинца, масала, хӀокху журналехь уггар къонах со ю, со хӀинца къона а яц. ТӀаккха гой кхуза хӀара журнал цхьамма дӀадахьа дезаш ма дай кхана Ӏуьйранна. Иштта Дала декъал войла Минкаилов Эльбрус, 13 шарахь Мамакаев Мухьаммад санна, коьрта редактор лаьттина хӀара журнала, цхьа цунна кеп, чулацам, массо а хӀума шен са а кхунна дӀа а делла, тодеш, иштта болх бина цо. Цул хьалха хӀокху журналан редактор хӀара Ахмадов Муса хилла ву. ТӀаккха иштта цхьа чкъураш хийцало тахана. ХӀинца иштта кхин а шух цхьаъ хила веза кхузахь. Цундела шайн хӀара журнал шу дуй хаа лаьара-кх суна. ХӀара шу ду, хӀара журнал ду, газет ду. Цундела шайн цӀа догӀуш санна кхуза хьа а дуьйла, вай болх цхьаьна бийр бу-кх, хӀунда аьлча уггар коьрта вай оцу нохчийн маттехула, цунна оцу нохчийн маттана гондахьа вай беш бу-кх хӀара болх. ХӀара беш болу болх вайн массеран юкъара бу-кх хӀара. И дара-кх сан, Адам, ала кхаьрга. Дела реза хуьлийла. ХӀинца, Муса, Зарина, хӀокху хьабаьхкина болу къона яздархошка шайн байт шуна а йовзуьйтуш, дийцар далахь, доцца, йоцца, кийсак дийцарех иза а олуьйтуш, шайн далахь шуьга хаттар долуьйтуш, иштта и болх жима дӀахьур бара-кх вай. Дуьххьара дош вай лур ду Рудане. ХӀара Рудана вай нохчийн мотт кхиор тӀехь онда къахьоьгуш ю, къаьсттина берийн бошмашкара эцу хан чуьра хьал долу бераш, тӀаккха хьалхара классаш, тӀаккха йоза, элпаш Ӏамо буьйлалучу хенахь дуьйна дӀадолу, эцу хӀуманна тӀехь болх беш ю хӀара. Суьрташ дохкуш, иза юхахьа хӀора хӀуманна нохчийн маттахь цуьнан цӀе язъеш, хӀара хӀара ю, и важа ю бохуш. Иштта и белхаш бу хӀокху дӀакхоьхьуш, тӀаккха цунах ма-дарра хӀокху ша дика дуьйцур ду, Рудана. Дийцахь жимма хьайн болх лаьцна. Муса, хьуна Дела реза хила, эцу яздархойн союзехь цкъа дуьххьара Муса Бексултанов волуш мастер-классе кхаьчна со, и ца кхийтира сан балха. ТӀаккха юха хьо волуш, гуттар и юха-юха и хоьттуш, тӀаьхьакхиа а гӀоьртина, иштта язъе, яздинарг йовза лууш, и ас беш болу болх цхьа хьайн дуьхьа беш санна, ас чӀогӀа даимна а суна цхьаьна догӀу дош олуш гӀо дина. Дела реза хуьлийла. ТӀаккха иштта Заринас а ма бахха. Миччахьа хӀокху чу ван йиш йолуш, тӀевеача тӀе а лоцу, оьшучуьнгахь гӀо-накъосталла а до. Дела реза хуьлда шуна. Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха, Рудана, хӀорш ахь бина белхаш вай нохчийн къоман дерриге хьалаьцча, царна мел оьшу аьлла хета хьуна, тӀаккха хьо лелачухула оьшу меттигаш карийна хьуна, я дӀаяккха и оьшуш дацара олуш верг нисвелла хьуна, иштта цунах ала. Дела, хӀинца сай мах хадо суна, иштта хаац. Делахь, Оцу берийн бошмашкахь и цӀеран дийнаташ уггар дукха ца девзаш хуьлу, зӀакардаьхний дуьйцур дац, и цӀеран дийнаташ гуттар а ца девзаш хуьлу, уьш оьшур дац те, довза луур дац те, бохуш иштта цхьа. Хьайбанаш. КӀам хьегна. Хьайбанаш. Хьайбанаш. ТӀаккха ах дийнаташ гуттар а евза яц цӀернаш ца хиъча. Цициг хӀун олу ца хууш, берийн беш долу, 5-6 шо долу бер жима ма дац цициг. Кот, кот, а что это такое? Цициг ма ду аьлча, дац, это кот. Говр муьйцур яц, говр. ДӀагайта ма еза. ТӀаккха иштта и дӀагайта, нана йоккха книжка хуьлучул и аьтту цхьа жимма вахар дац те аьлла оцу воспитательшна. Цхьа жимма, и кехаташ ду-кх арахуьйтуш. Иштта карточкаш йолуш, иштта набораш. ЧӀогӀа оьшуш болу бу-кх Руданас. Руданас беш берг чӀогӀа дика болх бу-кх вай тӀекхуьуш йолу кегий берашна. Уьш суьрташца дӀагайтар, хӀунда аьлча суьрташца ду церан ша дерг, хӀинца тексташ хӀума а царна еша ца хаьа, суьрташ гайта а гойтуш, церан цӀе а йийцаш. Иза воспитательшна а чӀогӀа мехала хӀума ду. Дела реза хуьлда. Нохчийн ма цхьа дакъа дуккха дӀалаьцна дӀакхоьхьуш дерг. Иза доккха хӀума ду-кх, хӀораммо иштта цхьацца дакъа хьаоьцуш цу тӀехь болх бичи, тӀаккха вай гӀуллакх дика хир ду. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда, Рудана, хьуна болх къобал беш волчунна, хьуна накъост деш мел болчарна, Дела реза хуьлда. ТӀаккха иштта вай долчу хьошалгӀа ю Закаев Макка волу. ХӀара байташ язъеш ю нохчийн маттахь. ТӀаккха нохчийн меттан хьехархо ю хӀара, тӀаккха дийцарш язъеш эцу некъ тӀеяьлла аьлла. Макка, эцнах лаций, иштта хьайн байташ тӀехь хьайна хилла аьлла хеташ волу кхиамаш лаций, дийцарш яздар некъ тӀеяьллачу хенахь, цигахь хьан хӀун ойла кхоллаелла, моццал гена дӀаяха дагахь ю, ала иштта. Дакъой цхьаьнакхетар Дала тӀаьхье беркате йойла, шуна массарна Дела реза хуьлда. И школехь болх беш шолгӀа шо хан а ю. ТӀаккха университетехь доьшуш йолуш оьрсийн-нохчийн мотт яра сан специальность. ТӀаккха нохчийн мотт йирзира цхьана агӀор. ТӀаккха байташ язъеш яра со оьрсийн маттахь. Халикова Асета, иштта оцу синмаршо тобанна юкъа а яьккхина, иштта синмаршо юкъа а кхечира со. Вай Ахмадов Муса семинаршка ихира цхьана шарахь. Юха иштта цу юкъара яла а езира, тӀаккха оцу семинаршкахь шорта пайда а белира суна. ТӀаккха байташ тӀехь иштта вахьа хуьй гуттар ойла еш, юха-юха хуьйцуш и хӀума лела ца деза дела. Мела и байташ яра сан, цхьа шиъ-кхоъ, йиъ вовшахкхетта дера, дукха ма яцара уьш. ТӀаккха иштта йолуш, дийцарш тӀеяьлла аьлча нийса хир дац иза, иштта цхьа еххаш йолу ойланаш марзъелла суна. ТӀаккха хӀинца мелла а, хӀинца цхьа проза, цхьа къоламаш хьоькхуш эр ду-кх вай, и хӀума а ду вай. ТӀаккха иштта и дийцарш гена, именно оцу некъа тӀехь со соцур ю аьлла хета суна, Дала хӀун боху ца хаьа суна, но и дийцарш, прози, тӀаккха, может быть, эссе, статьяш, оцу хӀуманна тӀехь, Дала мукъалахь, Дала аьлла. ХӀара Макка вай долчу йогӀуш йолчу хенахь, хӀара вай семинари, драматурги семинари яра. Кхуьнан дика хӀун дара хьуна аьлча, шега еша ялар еша а оьший, цул тӀаьхьа и йийцаре ечу хенахь гуттар а кийча хилар Макка. Кхо дуккха а пьесаш йийца а йийцира, оха дуьненна а гӀарайовла йолу пьесаш ю. Цундела Макка, драматурги дӀатаса а ца лаьа суна. Наггахь язъе цхьа пьеса язъе, хӀунда аьлча вай театраш ю, вай Соьлжа-ГӀалахь хилла цхьа Гампаш цӀарах йолу театр ю, Лермонтов цӀе йолуш оьрсийн театр ю, оьрсийн маттахь болх беш. Ну, хӀора районехь аьлча санна, Хьалха-Мартан тӀехь, ТӀехьа-Мартан тӀехь, Шелахь театраш ю. Синмехаллашкахь гуттар а оьшуш пьесаш ю. Цундела хьоьца цхьаьна болх беш хилла волчу оцу Юсуп-Хьаьжиев Ас и хӀума тесна ца дитина, ахьа и дӀакхехьа лаьа суна. Цу тӀехь аьтту бой, Дела реза хуьлда. Йо, и дийцарш хӀинца гой, ша дийцарш тӀеяьлла боху кхо, суна иза чӀогӀа дика хета, хӀунда аьлча прозехь къахьоьгуш чӀогӀа кӀезиг бу къоначарна юкъахь. Мелхо кӀезиг бу, проза вай кхуьуш яц. Поэзехь, да, дукха бу поэташ. ХӀокху заман васт, хӀокху заман долу хиламаш, шу хӀинцалера кегийрхой дог-ойла, иза вахьа йила езаш ма яй и, хӀинца Мусара язйина шаьш къона болчу хенахь, 90 шерашкахь хилларш, дукха хӀума ду-кх цигахь, дукха хӀума цигара хьаэца, политика елахь ва, экономика елахь, нехан дог-ойла, ша ерг оцу прозера хьаэцало. Поэзехь хьан синхаамаш бу ахь буьйцуш берг, хьуна хьайн, иштта хьайн дагара долу хӀума. А прозехь иза вайн чӀогӀа оьшуш хӀума ду-кх иза, и кхиа лаьара суна, цундела оцу прозехь тахана хьайн хенара болчу церан хӀун дог-ойла ю, оцу кегийчеран. Цуьнга хьаьжжина, цхьана заманахь, оцу заман цхьа васт хӀуттур ду-кх вайн, цундела прозехь болх бар чӀогӀа. Ас цхьа хӀума эр ду. Ас массо а жанрехь язйо. И хӀунда язйо ас? Проза, бакъдерг дийцича, къахьега дезаш хӀума ду, болх бу иза. Стихотворени хьуна дага ма еннехь, дӀаяздичхьана, рифма еш велла хьо. Нисйичхьана, рифма ца еш, верлибрца язъян мегар ду. Чекхдолу цигара болх. А проза, действительно, баккъалла къахьега дезаш хӀума ду иза. А прозехь чул чӀогӀа къахьега дезаш драматурги ю. ХӀунда аьлча драматурги. Оцу дийцарех юха ялур ма ю. Цул тӀаьхьа пьеса тӀевала тарло хьалха. Юха и массо а хӀума кӀордича аса берашна язйо. А берашна яздечу хенахь сан сайн самукъа долу боху. Суна цунах ницкъ ца хуьлу. Иштта массо а жанрехь, иштта язъян гӀерташ, массанхьа хила гӀерташ язъеш яц аса. Цхьана жанрехь аса къахьегча, цигахь кӀадйолчу, вукху жанре ваьлча, садаӀар хуьлу-кх суна мелла. Цунах вай халкъана оьшуш долу хӀума дуй, Дала мукъалахь, вай цхьана нахана тайчхьана бохуш хӀумаш вай яз ца дина, Дала мукъалахь, язйийр яц, но оха дуьнен чохь Дала магийна долу хӀума берашна Ӏамош, Дала магийна долчу хӀуманна церан ойла кхоллайолуьйтуш, диканиг царна хьоьхуш йолу произведени язйича, иза вайл тӀаьхьа юьсур ю боху Ӏеламнаха. И цара еша мел йоьшу, хьуна цунах пайда а кхочуш, дӀаваьлча. Оцу сатийсамца къахьоьгуш ву-кх со тӀаьхьарчу хенахь. ДӀаволлучу хенахь дагахь ца хуьлу иза иштта. Самукъа а далий, язъян волу хьо юха, цхьа ха дӀаяьлча, ойланаш ю кхара, оьшуш дуй те, оьшуш ду нагахь санна ахь иштта язъян. Ахь дӀадийна долу, арахь дӀадийна долу Ӏежа дитт, кхора дитт санна, цу тӀе стомаш мел латто. ХӀокху нахана сагӀина бийна аса, ахь нийятца дӀабийча, цунах пайда кхочуш боху стагана. Цундела вай оцу агӀор ойла тӀе а яхийтина къахьега деза вай нохчийн яздархоша. Нахана тайчхьана, цхьана дӀагайтчхьана бохуш долу хӀуманаш оьцуш. Нохчийн яздархоша яздан мегар дац. Яз ца дина аьлла хета суна. Иштта хӀумаш ду. Иштта оцу ойланца язйина и нохчийн гӀиллакх-оьздангалла бохуш йолу сан и Ӏамат ю. Ткъа иштта шуьга оцу агӀор къахьега луур ду-кх суна. Ас язйеш йолу хӀумаш ас, хӀокху Марем язйеш ерг естина ас хаза. Къинхетам Ӏамош хӀумаш ю кхо язйина дийцарш. Цхьатера дика язйо кху Марема, берашна леррина а дика язйо кхо, вуьшта прозехь а дика язйо. Марема дийцарш чӀогӀа дика. Заид, Марем, тхуначул дика хьуна веза, тӀаккха хьуна хаттар ахь делча хир ду. Марема, дуьххьара вай ши дийцар дара кхо деана. Телефонный, юха ЦӀазамех долу цӀий. ЦӀазамех долу цӀий лазийча. И цун цӀе яра ша цхьа поэтический хӀума долуш чӀогӀа. И цӀе ю сайн, и цӀе ма гина хиира суна Марем бакъала дика яздархо ю аьлла. И телефон дийцара чӀогӀа вай адамашна юкъера долу сурт дуй, и чӀогӀа хьалаьцнера кхо, нахана тӀехь иштта тидам бар, нехан амалш чӀогӀа дика хьалаьцна, дика вахьа йиллина. Оццул долу цхьа эпизод олу, и цхьа жима хӀума дара-кх цо, цунах иштта цхьа доккха дийцар дина. чӀогӀа дика дийцар дара иза ший и. Иштта юха цул тӀаьхьа Марема, юха кегийчарна туьйранашна гочдо хӀокхо, кхечу къаьмнийн туьйранаш гочдо, ша язйо, бераш хӀинца и берийн литература кхиъна яц вай. Иза чӀогӀа кӀезиг ю. ХӀинца и учебникаш вай хӀитточу хенахь, цунах хаза нехан санна Марема тхуна гӀо-накъосталла дира. Иштта шега аьлла йолу тема, иштта и окху темина цхьа а хӀума яц тхан аьлчи, и хьалхе дуьйна ша шен даг чохь кхобуш йолуш и тема, царна иштта дийцар язйора, масех дийцарш язйира хӀокхо. О, и вай стела тӀе а туьйхира. Марем ша «Даймохк» газетехь болх беш ю, оцу газето, бакъдерг дийцичи, ха дӀайоккху, хӀаъ. И хан елхьара хӀокхо хӀокхунах чӀогӀа дика, хӀокху вай дуккха а дика говзарш язйина а хир яра аьлла хета суна. ХӀинца а шортта кхунна сюжеташ я ю вӀаехкина, и хан ца тоьуш. Ю хӀара вай хилар со чӀогӀа, вай къоман хилар йоккха хета со Маремах, Дела реза хуьлда, Марем. Дала аьтто бойла, Дала хан лойла хьуна, ахь дагалаьцна йолу, и хьайн язъян лерина йолу и говзарш чекхъяха. Адам, хьоьга хаттар бу аьлла. Хаттар. ХӀинца массара а хоттуш дерг ду-кх, яздархочуьнга хоттуш цхьа хаттар ду-кх. ХӀинца стенна тӀехь болх беш ю, хӀун язъеш ю хьо, дийца, Марем? РогӀера муьлха дийцар хир ду кеста? Да, деша йиш йолуш. Дийцар цхьа тӀехь болх беш ю со, ахьа ма-аллара, цунна хан ца тоьуш, и чекхдаккха гӀерташ, иштта оцу тӀехь йоллуш ю, цунах хӀун хир ду, хуур ду-кх, аша дешча, аша мах хадийча. Делахь тахана Мусас, вукху Бексултанов Мусас, ахь, Зарина, Денис Сумбулатов, дуккха бу вай, цара аьлларг, цара хадийна мах, цара аьлларг суна чӀогӀа мехала ду, цунна цхьа а шеко яц. ТӀаккха вай дӀахьош хилла долу цхьаьнакхетаршкахь, цигахь хилар и чӀогӀа пайдехь хӀума дара. Мусаца, Бексултанов Мусаца хилла долу цхьаьнакхетарш, уьш кхидӀа а хилча чӀогӀа дика хетар дара суна, хӀунда аьлча къоначарна, къона, баккъал къоначарна кхин а чӀогӀа дика хӀума ду иза, церан кхиарехь. ТӀаккха дӀадиллина коьрта чохь цхьацца йозанаш, йозанашка охьадиллина дуккха а йолийна ян ю сан, Дала мукъалахь, цу тӀейирзина яц аьлча-м бакъ дац, делахь хан ца тоьуш, аша ма-аллара. Газето дукха хан дӀайоккху, дуьххьара язъян йолучу хенахь ас оьрсийн маттахь язйора, Макса ма-аллара, дукха вай, дукхачара санна, дукха хезна-кх суна оьрсийн маттахь язйора ас тӀаккха аьлла. Делахь а газете балха яр бахьана долуш, нохчийн маттахь муха хир дара те аьлла, иштта нисделла ду и. Юха айса оьрсийн маттахь язйинарш нохчийн матте яьхна, кхин цул тӀаьхьа цхьаммо а язбина бац ас. Оьрсийн маттахь кхунна араяьлла повесть ю хьуна, Муса. Ю. Киншка ю-кх ша. Ю. Делахь суна хӀун хета, ас оьрсийн маттахь ас язйича, цхьа а аса халкъана пайда бахьа те аьлла, цхьа оцунна ойла кхоллало-кх сан. Нохчийн маттана ахь цхьа охьабиллина, цхьа могӀа белахь а, цунах пайда хир болуш хӀума хилча. И нийса ойла ю. Уггар нийса ойла ю. И дукха болчеран, нохчийн маттахь язйича. Дукха болчеран дешархо кӀезиг ву олу нохчийн маттахь язйича, оьрсийн маттахь язйича дешархо алсам болу. Гойна ахьа тӀаьхьалон ойла ю ахьа, Марем, хӀинца хӀокху ахьа ма-аллара, ваӀ биллина, хӀара могӀа оцу нохчийн маттана совгӀат ма дай ахьа деш дерг. Кхана Ӏуьйранна карор долу хӀума ду-кх иза, нохчийн маттахь долу, муьлха, хӀунда аьлча йозанехь долу хӀума цкъа дӀадан йиш яц аьлла. И чӀогӀа дика ойла яра ахьа иза. ХӀинца вайна ма хаьа, цхьадолу хӀума хьан нохчийн маттахь бен хьо мел ала ваьлча, оьрсийн маттахь хьоьга ала ца ло-кх и. Хьоьга ала ца ло, ахь аьлча, хьо ала гӀертарг ма дара, цуьнан маьӀна хьоьга дӀа ца алалуш. Иштта хуьлу иза. Цундела нохчийн маттахь язъяр суна, кхин ас оьрсийн маттахь язйийр ю аьлла хеташ яц-кх со. Цундела и Заринас хьахийна долу дийцарна тӀера цхьа йоццу, цхьа масех могӀа оьшур бара ас. Кхин хӀун ду вай дахарехь, бераллехь, вовшашца оцу берийн йолу юкъаметтигаш, цхьа хӀума, эццахь мӀара тасаяллал олу-кх вай, цхьа кӀеззиг хӀума церан оцу тӀехь хиллехь а, уьш вовшех ца кхеташ бисина хиллехь, цунах цхьа вас хуьлу хӀума хилахь а, и баккхий хиллалц и шайн кийрахь, дагахь, даг чохь хьадахьаш меттигаш нисъелла. Иштта вовшах ца кхетар бахьана долуш хилла йолу юкъаметтигаш ялош, иштта цхьа оцу тӀехь кхолладелла дийцар а ду иза. Вай хӀораммо цхьа кӀеззиг шен дахарера хьаэцна хӀума ма хуьлий оцунна тӀера. Делахь ас цхьа кӀеззиг йолу кийсак йоьшур ю. Оцу хенахь цуьнан мерах кхин цкъа а цӀий доладелча кхеравелла церан уьйтӀа ведара со Зиявдига орца деха. Сан марахь волу Ахьмад гича чӀогӀа кхеравелира Майрбек. Цо тӀе а ведда кӀантах катуьйхира, амма деллачу жӀаьлел башха ас тергал ца вира иза. РагӀу кӀел гӀанта охьахаийра ас Ахьмад, мер кӀелара майка дӀа а ца йоккхуш. Оцу юкъанна цӀеххьана дӀахьаьжначу суна уллерчу стоьла тӀехь доккхачу сирдиллинчу шуьнахь даккхий дакъош а даьхна лаьтта хорбаза гира. Сайн дегабаам бахьа меттиг а ца хилла, Майрбеке дӀахьаьжира со. Сан хьажарх иза кхета а кхийтира. Ас чӀагӀо йира кхин цуьнга вист ца хила, я кхин цуьнца доттагӀалла а ца лело. Иштта хилла делахь, дахарехь уггар коьртаниг соьга хаьттича адам ша динчунна, шен хилла ойланна дохко валар, мел чӀогӀа шен вас хиллехь, шен оьгӀазалла хиллехь, и дӀаяккхар, хьалха ког баьккхина, гӀулч чӀогӀа вай яккхар иза. Эхь дац иза, суна хетарехь, чӀогӀа дозалла дан мегар долуш, доккха доьналла долуш хӀума ду. Цундела хӀокху цхьаьнакхетаре Дала тӀаьхье беркате йойла, Муса, хьуна Дела реза хуьлда, Адам, хьуна Дела реза хуьлда, геннара хьа а вогӀий, тхо вовшах тоха, со дуьххьара нисъелла ю, бакъдерг дийцича, шун цхьаьнакхетарехь хьоьца хилчарна, делахь хӀинцачул тӀаьхьа уьш кхин а дӀа хир ду аьлла хета. Марем, ахь оьгӀазвахар, оьгӀазвахчун васт валар аьлла хьахийча, и цхьа хьехам дагабелира суна, доцца суна лаьцна дуьйцура ас. Турпал-Ӏели, Дела реза хуьлда цунна, ши кӀант Хьасайн, Хьусайн, и цхьана деношкахь юкъа барт, юкъа вас еана, иштта денош даьхкина боху. Элчан асхьабаш, Делан салам хуьлда цунна, и новкъа долуш, иштта куьйге ваха лууш, иштта вас дӀаяккха лаьаш. Жимахволчунна тӀе боьлхуш хилла боху. Важа воккха вара, хьо къинтӀера вала, хьо жима, аьлча, хӀан-хӀа, вер вац ша, вас хьалха дӀаяккхара, аьлча, хӀан-хӀа, олуш хилла. Воккхачунна тӀе боьлхуш хилла боху. Хьо воккха вара, и жима вара, хьо вас лахьара оьгӀазваханчуьра. ХӀан-хӀа, олуш хилла боху. Вай хӀара дан мукъа хӀун ду те аьлла, юха а жимахволчунна тӀе бахана уьш. Делахь хьо а ца вели къинтӀера, иза а ца вели, аша-м лела хӀун ду аьлла. Ма чӀогӀа новкъа ду-кх шайна. Жимахволчо аьлла боху. Ша хӀунда Ӏара хаьий шуна, хӀунда Ӏара? И хьалха оьгӀазвахана васт веллачунна хуьлуш болу мела, и шен воккхаволу вешина хилийтархьама, цундела Ӏеш вара ша, ша тоххара шен вас дӀаяьллера шуна. Эла бара, иштта деза ду-кх бусалба даг, оьгӀазваха везаш ву боху, сиха васт вала везаш ву боху. Хаза хьехам бу, хаза дийцар ду. Макка, хьо хӀинца байташ язъеш, дийцар язъеш ду боху. Я байт еш, я дийцар цхьа дакъа деш. Иза кӀадвелла вара. ХӀокху доккхачу дуьненан йозалла шен белшаш тӀе йижча санна кӀадвелла хетара иза, юьту Ӏехачу юьхь тӀехула куьйгаш охьа а хьокхуш, хьажа стоьла тӀерачу куьзганчу тӀе а доьгӀна, кхелигашкара аз ца долуш санна, я и Дала хӀаваъ шена ца тоьуш санна, лахочу озаца цо къамел деш. Цо дуьйцучуьнга лерг диллина ладогӀарх, цо хӀун боху хьо кхетар вацара. Дешнаш дуьсур дара эсехь цхьана мӀаьргонна, амма уьш хьо урс хьакха дагахь лаца гӀерта, хьайба санна карара девлла карор дара хьуна. Цуьнга ладогӀа лерса эшахь, и га бӀаьрса эшахь, цуьнах кхета оьшург кхетаман са дара. Буьйса йоьлча, хьан бӀаьргаш лоцу бетта а, седарчий а, наха латийначу стогарий а серлоно хьуна некъ ма-хьеххара, кхетаман серлоно бен валор вацара хьо цуьнан дешнийн маьӀнан кӀоргене. И кхузахь а вацара, дегӀ дара кхузахь, чуьра са дӀадаьлча а, чохь са хилча а, беза мохь хилла кху дуьнен чохь вахаран цхьа бахьана ша долу дегӀ, ткъа и генахь. Кхунна, кху чоьнна, ларамза лесточу шуьркан тӀемаш, тийналла йохор йолчу сенешна, гӀалин юкъахь лаьттачу кху маттана дийна боллушехь боьгӀначу хӀолламна, хилийтархьама я ца хилча, йиш ца хилар ниначу гӀалин гӀишлошна. Цхьа наггахь ма нах вайна гуш дерг цхьа дуьне дуй те олий хетара. Хьуна гуш дерг дитта бен ца хуьлура, бӀаьстенца денделла, зазадаьккхина, аьхка тӀе стом латийна, гуьйранна мажделла, гӀадоша кечделла, Ӏай дерзина, цхьалха дисина дитт гора хьуна. Ткъа цунна, цу лаьтта ца хууш, ларамаза боьжна хӀу буьртиг бара цунна иза, дерачу махо, бен доцучу лесто жима синтар дара цунна иза, ша кхуьуш къоначу синтаро дуьххьара даьккхина заза дара цунна иза. Хазахетарца дадиг дуьххьара стом кхиъна аьлла баьккхина кхаъ бара цунна иза. Аьхкенан йовхонах дӀалачкъа ӀиндагӀ дара цунна иза. Цу ӀиндагӀехь шабаршца вовшашка хьехийна къайленаш яра цунна иза. Гуьйренан гӀайгӀанехь когашна кӀел Ӏена деши дара цунна иза. Оцу дешин мах хаале, Ӏадувлуш, гаьннашка хӀутту яьссала яра цунна иза. Орам бух баьккхича, товхана дуьллу дечиг дара цунна иза. Хаза васташ долуш. Васташ ду, ойланаш кӀорге ю, хьо философ хилла. Тхуна зор. Иза чекхдалаза ду, хьайн чекхъяьлла йолу стихи шела. Дийцар дика яздина ду цуьнга. Ойланаш дика ю цуьнга. Муса, тахана вай вовшийн къамеле а дойла, дуккха оха шуьгара пайда а эций, тхоьгара пайда аша а эцна хила там бу, аьлла хета. ТӀаккха тахана вай, таханлера цхьаьнакхетарх лаьцна, иштта хьайн хӀу ойла кхоллаелла, хӀокхунна кхидӀа муха тӀаьхье го, муха беркат го аьлла, ерзош хьо вистхила. Дела, шу кхуза дахкар доккха тхуна хазахетар ду, хӀунда аьлча ас ма бохура, и чкъураш юкъера йолу зӀе юй, и хадо мегар дац. Воккха хиллалца кхета йиш йоцу хӀумаш доху дуьнен чу. Хьо жима волчарна мотт а моьтту, хьуна массо а хӀума хаьа. Хьайх тахана санна ницкъ хир бу а моьтту хьуна. Шорта идеяш, маьӀнаш хила хьан коьрта чу, нахана дӀадала йиш йолуш. Ну, хан дӀа мел ели, и ницкъ жималуш хилла иза. Делахь зеделларг совдолуш хилла. Ахьмад Сулеймановс чӀогӀа дуьйцура шен Мамакаев Мухьаммадца хилла долу гергарло дуй. Со Мамакаев Мухьаммадан жима хилла лелийна ву алий, дозаллица олура цо, цунна дийна волчу хенахь цунна юххе хилла вара. Иштта Ашаев Халидах лаьцна дуьйцура цо. ХӀинца Мамакаев Мухьаммадах лаьцна, Ашаев Халидах лаьцна цо гуттар а дуьйцуш цхьа хӀума дара ас, яздина а ду иза цхьана. Кегийчу къаьмнийн меттанаш хьеха оьшуш дац, уьш дӀадаха деза, эрна хаа ца йойуш, аьлла, совещани йина хиллера Москвахь, 60-гӀа шераш юкъа доьлхуш. Цига вахана Ахьмад, цига вахийта ца луушшехь, иза юйла а хайна вахана хиллера-кх иза. Доклад кечйина. Юха и доклад дӀаешийта шега бохуш, вукхара дош ца луш, хьо язвина вац бохуш, тӀаьхьара и чекхйолуш хилла и конференци, юха телефон туьйра ша бан Мамака аьлча, Ашаев Халиде. Халид, иштта дӀайоьдучу конференци ю, кегийчу къаьмнийн меттанаш хьеха ца оьшу баха, царна метта кхин предметийн сахьташ алсамдаха деза. Ас яздина цара дуьйцучунна дуьхьал доклад ю, хӀун де ша? Ю, Ашаев Халид эли баха. Ахьа хӀун дай, Ахьмад? И доклад еш, хьо йоккхачу тоьпа чу юьллина, кхуссур велахь, и доклад ешалахь. Цул тӀаьхьа-м ца еша йиш яцара аьлла. Юха. Для справки дош до аьлча, хьала а ваьлла, справки вала ша аьлла, укхо шен доклад охьавесна, юкъа кхийсала шаьш сийсаз. Цо ша хӀетахь аьлла аьлларг ас дӀа а яздина. Нохчийн мотт бахьанехь тхо цӀера даьхначу хенахь цӀа а даьхкина, тхо цӀа дахкалц тхан нохчийн маттахь къамел деш хилла тхан нохчийн махкара хьаннаш, тхан нохчийн махкара шовданаш тхоьца сатуьйсуш. Цундела оха тхайн мотт буьтур бац. И мотт болуш гӀур ду тхо коммунизме, нагахь вай цига дӀакхача. Иштта ша и доклад йичи, чӀогӀа тӀараш туьйра баха, бистхилац, дог ца догӀуш, ца баьхкаш Ӏаш болу берриг къаьмнийн хьагулбина нах ма бу, массо а къаьмнийн. Царна а, массарна а и та а тайна, конференци резолюци тӀе ца уьйчу юьйхи баха. Иштта нохчийн мотт хьехар, хӀетахь Ахьмада аьлларг цхьана дашо нисдина. Цундела ала дезачу олуш долу дош дуй, оцу Ахьмада олуш дерг: «Ма дохко ваьлла со, ма дохко ваьлла, цкъа ала дезачу со цхьа дош ца аьлла». И дош дӀаолуш, яздеш хила веза нохчийн яздархо, шена тӀехь доккха жоьпалла дуйла хууш. И цхьаъ ду. ШолгӀа, нохчийн яздархо шен леларца, шен гӀиллакхашца, масал эца йиш йолуш хила веза аьлла хета суна. Абузар Айдамиров волчу вахча, цкъа со а, цхьа накъост тхо дахча, шолгӀачу дийнахь цигара дӀадоьлхучу хенахь, шайн юьртахь хӀетахь машенаш хӀинца санна ма ца хилира. Цхьа ши машен яра церан юьртахь меттиг тӀехь эца. Оцу шиннах цхьа машен кара а йина, тхо трасса тӀе кхаччалц новкъа ваха веза, хьалха а хиъна. Абузар, ма волахь вара, тхуна ма хаа дӀадахах. Хьажал, элира цо, ша атта лелийча, ас кхин а атта лелор ду гӀиллакхаш аьлла. Иштта масал гайтира цо тхуна. Тхо трасса тӀе а даьхьна, тхуна машен нисъеллалц тхоьца а лаьттина, цӀа вахара. Иштта кӀентий бара-кх вай яздархой. Ледар бара уьш, бацара, лаьмнаш санна, онда кӀентий бара уьш. Дала гечдойла царна. Иштта хила лаьа суна. Аша тхоьца долуш долу дика хӀума аша дӀаоьцийла а лаьа суна. Нагахь делахь дацахь, тхо дика хила хьовсур ду шуна. ТӀаккха. Вассалам. Зарина, хӀинца ахьа хӀара вай цхьаьнакхетар дерзош дош олуш, хьоьга догӀу хьо. Мусас ала дезарг шадерг аьлла, сан шух дехар ду-кх хӀокху журнале богӀу некъ биц ма бе, кхуза сих-сиха хьадуьйла. Шарахь цхьаъ мукъана а, хӀинца хӀара вай рубрика ю-кх «Керла цӀе», цхьаъ мукъана а иштта яздархо валахь, вай нохчийн литература кхиъна дӀагӀур ю. Кху шарахь керла цӀе ю Накаева Зульфия хӀокху вай журнал тӀехь. Цо цхьа дийцар ду цунна, иза вай дешархошна чӀогӀа товр ду. Цундела юха шарахь номерехь Закаева Марьям. Макка. Закаева Макка. Хьайн дийцар я байташ хьая. Иштта Дала мукъалахь, цхьаьний кхиор ю-кх вай нохчийн литература, нохчийн дош кхиор ду-кх вай. Рудана ерг хьая. Рудана берашна леррина, царна оьшуш йолу материал, царна и мотт уггар, уггар оьшуш долу гӀуллакх деш ю хӀара. ХӀокхо яздина цхьа ши дийцар ду, ас иштта цхьа гена дӀадиллина ду иза, хӀинца и дийцар хьаэцна оргжурналехь, Дала мукъалахь, хӀокху шарахь. Рудана юха шаре тата йиш йолуш яц. Оха тидам бан хӀума ду, хӀунда аьлча берашна пайда хир болуш хӀума ду цу тӀехь. И ду коьрта хӀума. ХӀума берашна пайда хир бу оцу хьан дийцарера. Цундела вай йолчу номер. ХӀокху шара юбилейш дукха йолуш иштта цхьа дисина ду тхан иза, хьо тхайн гергара хета дела. Жима юхатоьттуш дуьтуш ду. И дийцар вай оргжурналехь Дала мукъалахь арадер долуш ду йолчу номерехь. Массарна Дела реза хуьлийла. Зарина, хьуна, Муса, хьуна Дела реза хуьлийла. ТӀаккха хӀокху тахана схьабахка йиш йоцуш дуккха бисина. ТӀаккха йиш ян язъе аьлла схьабаьхкинчарна, хӀокху къона яздархошна. ХӀора баркалла, Дела реза хуьлийла. Дала тӀаьхье беркате йойла кху дикачу хӀуманна. Амин, амин. Кадоккхийла кху. Амин. Баркалла.